Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík August 2023, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Musolman maincór uore hámla loiré Indiyar kourte nizor karwai goijjé cúru. Hátiyar dóraiyé dhaáiyor hámla loiré Pakistanot moot óiye no zonor. Indiyar navy fouj ókkole Saudi Arabor officials ókkolor fúañti hefazoti mamla loiré gorér taalukat gom. Hóboror tafsil. Indiyar zalim Prime Minister Narendra Modir officials ókkole decór musolman maincór gór ókkol bina kanuni borbad gorát asé. Zere New Delhir High Courte decór fouj ókkolore musolman maincór gór ókkol borbad goríbar ham ókkol bon rakíbolla elan goijjé. Cómbare Punjab cóoror High Courte New Delhir fouj ókkolore bina kanuni Hariyanar musolman maincór zaga ókkolot bañga bon goríbolla elan goijjé. Zere aiyédde 4 dinot Hariyanar musolman ókkolor zaga ókkol borbad goittó mana goijjé. New Delhir zalim Prime Minister Narendra Modir BJP partye Hariyanar am maincór uore hámla solairé musolmanor mosjid ókkol borbad gorát asé. Zere decór zalim fouj ókkole 300or uore musolmanor zaga ókkol borbad gorí félaiye. Hariyanar High Courtor uzir G S Sandhawalia ar Harpreet Kaur Jiwane Hariyanar musolman ókkolore bina notis diyóre decór fouj ókkole zaga ókkol borbad gora cúru goijjé hoór. Zere decór fouj ókkolore age notis diyóre nizor ham solaibólla mocuwara diyé. Bharatiya Janata Party, BJP ye decór musolman maincór uore lagatar hámla solairé musolman maincóre zindigi guzara goittó noder. Zere duniyar dhoilla bodhoilla Arab dec ókkole musolman maincór uore zulum bon goríbolla hora tonkid zanai aiyér. Aiyédde bosóror election loiré Narendra Modir zalim BJP partye decór hókumotor zaga abar faibolla decór Hindu ar musolman dhaáiyor mazé lorai lagai dedde dahá zar. Zalim Prime Minister Narendra Modir BJP dhaáiyor hámla loiré Hariyanar musolman manúic ókkole nizor zindigi basaibólla nizor zaga ókkol eri der. Zere Narendra Modir zalim officials ókkole din din musolman ókkolor uore zulum aró bicí baraibólla sar. Hátiyar dóraiyé dhaáiyor hámla loiré din din Pakistanot am maincór moot ókkol bicí baijjé. Zere Islamabador Belucistanot hámla solairé no zon am maincór moot óiye hoi Islamabador officials ókkole zanaiye. Pakistanor officials ókkolor statement mozin cómbare hátiyar dóraiyé dhaái ókkole Belucistanor Kech zagat bumor hámla solaiyóre no zon am manúic ókkolore mari félaiye. Zere mamla yián loiré decór fouj ókkole karwai solar buli hoiyé. Belucistanor fouj Haidar Alir boyannama mozin hátiyar dóraiyé dhaáiyor hámla loiré Belucistan Awami Partyr uzir Ishaq Yakubor moot óiye hoi zanaiye. Zere dhaái híbar hámla loiré aró dui zon manúic ókkole zohóm faiye. Afganistanor bordaror dháke zaga ókkolot hátiyar dóraiyé dhaái ókkole bar bar bumor hámla ókkol solai aiyér. Zere Belucistanor hámla loiré decór fouj ókkole hátiyar dóraiyé dhaái ókkolore giriftar goríbolla nizor ham solar buli hoiyé. Tehriki Taliban Pakistan, TTP, ar ISIL or dhaái ókkole lagatar Pakistanor dhoilla bodhoilla zaga ókkolot bumor hámla solaiyóre decór am maincór zindigi ókkol borbad gorát asé. Zere TTP dhaáiyor manúic ókkole Belucistanot hámla solai hoór decór fouj ókkole. Decór solodde tijarotor hálot loiré Pakistanor agor Prime Minister Imran Khanore giriftar goríyore decór am maincór hálot din din bicí hóraf ói zar. Zere hátiyar dóraiyé dhaáiyor hámla loiré decór fouj ókkole Islamabador am manúic ókkolore thík gorí hefazot gorí nofarér. Saudi Arabor fúañti taalukat aró mozbut goríbolla Indiyar navy fouj ókkole Riyador fúañti miliyóre nizor dhoilla bodhoilla hátiyaror istimal ókkol gorí saiye. Zere din din hefazoti mamla loiré duni decór mazé taalukat bicí gom ói zar. Designed Missile Destroyer INS or Indiyar navy fouj ókkole noiya micin cúru goríyore Riyadot foóñsce. Zere Saudi Arabor foujor fúañti miting goríyore hefazoti mamla loire zoruri hotá ókkol solaiye. Maher ókkolor boyannama mozin din din tijarot ar hefazoti mamla loire Indiya ar Saudi Saudi Arabor mazé taalukat bicí gom ór. Zere duní decór fouj ókkole aiyé de din ókkolot ekku fúañti miliyóre nizor micin ókkol solaibólla modot goríbou hoiyé. Riyador officials ókkole nizor decór fouj ókkolore mozbut goríbolla biliyon biliyon thiañ foicár hátiyar ókkol Washingtonottú loi aiyér. Zere Crown Prince Mohammed bin Salmanor policy loiyóre Saudi Arabor hefazoti fouj bicí mozbut ór hoi zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.